produktu Krekle Czwarty Nektar. To sie za bardzo przykleiło jak mucha w pajęczynie. Ftoś chyba poloł mie gorōncym klejym. Panie Janie, panie Janie, niych sie pan tu ratuje przed nimi. To sie bardzo przykleiło. Te rzeczy sie przykleiły do mie jak do kleju magicznego abo jakigoś innego kleju. Co sie dzieje? Co sie dzieje? Czymu to sie tak klei? Je to bardzo niyprzyjymne, jak pomidory. Niych tyn klej przestanie działać. To je moje nojwiynksze marzynie. To sie bardzo klei, bo ty taki słaby, jak byłbyś w Ikei. Co mie to interesuje, że mōm takie buty hienu. Jedna hiena nic niy zrobi, żodna hiena nic niy zrobi. Ôprōcz wyśmiywania, w wielkim skrócie hieny wam nic niy zrobiōm, jeśli je zignorujecie. To sie bardzo przykleiło. Te rzeczy sie przykleiły do mie jak do kleju magicznego abo jakigoś innego kleju. Co sie dzieje? Co sie dzieje? Czymu to sie tak klei? Je to bardzo niyprzyjymne, jak pomidory. Niych tyn klej przestanie działać. To je moje nojwiynksze marzynie. Hieny trzeba ignorować abo walczyć z nimi. Ôbudzōm sie znōw, gdy zobaczōm tyn albumik. Życzã hienōm dobrego snu. Wybiła godzina nowego albumu. Hieny sie już powoli budzōm. Hieny sie ôbudzōm, hieny patrzōm na cyferki, a jŏ pōjda pogłaskać swojigo kota Bubę i pōjda do sklepu po gumę Hubę Bubę. Dobranoc wszyjskim hienōm. Adios.